Shalom. Sini, Pak. Bunga kadangku la kukua tabe' rokko panglisuan rara'na te rante kalua'. Inde Tandung Kalonaran. Tabe' lako angga to dikasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna. Tu limbong massalialang tasik ma'kambuno sane dao pani to disembang sola landa' siayoka. Siman lako torroan indo' torroan ambe', ilan barung-barung datu, ilan langkang tau la'bi'. Lako kasalle barinni', kalando kaodi sitangnga silolo, sileleki kupekatabei, mintu'na kupessimanni. Apa tirenna lambi'mo tandanna allu'na, kulla' kasidorrokanna. Inde dao to bosiongi'na to lolo passaronganna. Tu turu-turu to mamma'pa dao tangngana sondong, ro're to leaga dao tananan samba', tikutambenna manangnga tongkonan. Kumua, bendan te to pasumbungan puduk la metamba to turun. Tunannang kan to paumpurang kada-kada la meongli' to tibantuk. Dao mai te bala' kayan duku' inde te lempo bumarran. Naluang talikuran inde rante kalua' nataranak Tandung Kalonaran. Taue. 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 Angganna te kasalle barinni' makalima'na kalando kaodi sitangnga silolo la lamba' la kayuan. Lako angganna to ma'urang sumussang dio mai ba'bana lembang, to ma'kabumbu sidoloan dio mai sadangan kurapakna pentutuang koli-kolira. Makalima'na to tiumba lan mai lili'na padang di Kesu' gontingna babangan na'pa. Pairinganna lako to umposarong-sarong kalua'na padang pa'paelean inde tondok di Mengkendek. Tarapa' lembang padiong suleng karara'ta massola nasang, tatimmin minanga lambe' padiong bambaria makaraengta angga mai. Anta patanan rampa' patalinga duanta massola nasang, tapalidan maya-maya suling gulanganta angga mairi'. Angki bendan pa te to pasumbungan puduk la metamba to turun la meongli' to tibantuk. Oh, mawawelanna nalambi'mo ia tandan allu'na nadete' kulla' kasidorrokanna. Te allo mangka napilei langsa' to merrapu tallang natonno' bua matasak to memponan ao'. La dinai umpamatua langi' inde pasa' tedong ma'bulu aluk tammuang karambau ma'songgo bisara. Apa kukua la kubalik bombang pa te randan dipudukku, la kupasule mata uai pa te dara' lengkoli, la kukulangngan pa mangka dioto' kutumete pa ma'pongka parompong. Angku papatua induk tananan pasa' tedong ma'bulu aluk, kupabanu karurungan tammuang karambau ma'songgo bisara. Belanna limbongmo ia tedong maelo tanda tama te tananan pasa', tasikumbone-bonemo karambau tang sampa' palisunna tama te tammuang kanae ma'songgo bisara. Apa inde ia ada'na tananan pasa'? Sangka' passa salinanna tammuan dipabintin tana saririnna torro la dipamatua induk unnisung la dipabano karurungan. Kumua iate tananan pasa' sikambi' lima panda dipamaroson lan lili'na lepongan bulan. Sangro pakinande. Kada dipamatua langi', dipamatua tana ilan guntingna matarekkang. Kumua iate pasa' tedong da'dua panda dipamaroson untulakki. Dio mai lima panda dipamaroson, iamotu panda dibolong, rambu solo' to. Panda sapean tabang, rambu tuka' to. Panda tetean tampo ba'tu panda takinan bunu aluk pare to. Panda tananan pasa' roda ekonomi to. Na panda bulangan londong, iamoto lima panda dipamaroson natanan tallang nene' taponene'. Dadi iate pasa' tedong da'dua panda untulakki. Umpenggarontoi panda dibolong. Namane nalolokki panda tananan pasa'. Dadi iate lima panda dipamaroson, inda-indaki lu tu tombangi. Iamoto tu sumber kriminal hukum adat. Ke denni tau lu tu tombang lima panda dipamaroson. Na yang tertinggi panda dibolong. Panda dibolong. Lan panda dibolong tallu hal dio mai ada' tu harus terpenuhi. Sipa', siri', sumanga'. Iana dibata mabasa totemo etika, moral, dan spiritual. Dadi ianta mentama panda dibolong, tae' tama'din tambuk kessun dio mai bangun banuanta. Apalagi ke lanki' rante kalua'. Iamo la dipamatua induk inde lima panda dipamaroson, iamo la dipabanu karurungan inde sangpongo pare kada dipamatua langi', dipamatua tana. Apa belanna limbongmo te tedong ma'bulu aluk, tasikmo te karambau ma'songko bisara ilan rante-rante kalua', ilan tandung kalonaran. Iamo la takasiri' datu massola nasang, la takatumpak ampu lembang. Kumua lengki' mani to tama solo', to tama tuka'. Tamanglutu tombang lan rante kalua', tamanglutu tombang lan tananan pasa', dipamanda' buntu renge'na, dipalinting tana saririnna. La ma'umbari to untanan tallang ada' lan lili'na lepongan bulan. To urranduk pulo ala dandan palelean ilan gontingna padang matarik allo. Ke denko ullutu tombang tananan pasa', unnossa bala tana panda dibolong, la lu tamako rampe matallo, la nalambi'ko lillinan parrang, la lu rokkoko rampe matampuk, la nadete'ko pitung tanggana-gana, la lu rekkeko ulunna salu, la ma'ti tombangko, la lu sau'ko ingkokna minanga lambe, la ba'ta sammuleleko. Apa ke ma'bulo sanglampako lendu' tama rante kalua', ma'ao tang ma'bulu aluk, karambau ma'songko bisara. Puang titanan tallu, dao tangngana langi', la umbura'ko wai sangpindan, la umpora'ko sakke sanggori-gori. Ammu matua induk, ammu banu karurungan, ammu mendao sugi', ammu mentan keianan. Sitarru'na kada disela sarong, ditoke' tambane baka. Belanna ada'na ia rante kalua' tu ma'pasilaga. Iatu tedong silaga kenna polisi na tentara tembakan salvo. Tembakan salvo. Penghormatan terakhir atas jasa-jasa orang yang meninggal. Iana kita lan masyarakat ada', jasana to umpalumingka ada' secara baik napomeloi buda tau. Jadi tembakan salvo, iapi na tae' te mai tedong silaga ke tae' ditembakan salvo. Sitarru'na. Biasa duka kitiro tu panitia. Tedong la patalo ia na mendadi talo. Tedong la puli' ia na sitalo. Painda-inda dukako panitia na tae' muma'bulo sanglampa. Na tae' muma'ao' tangkelesoan, la ma'umbari to untanan tallang ada' allo angina. Urrimbakkiko pote bolongna mutang mellanto tang memmimi. Apa gaina disangakomi hakim? Hakim itu menentukan hitam atau putih, tidak boleh abu-abu. Sitarru'na, tengko mani to tama solo', to tama tuka', to larra katelepongan tondok. Mulu mingka bongi sumapu dannari lambe' muala tangngapammu alias ma'kocci'. La rante kalua'. La natiro dukako to nene' untanan tallang ada' lan te tondok. Nakapulai tu batang barokkomu. Anna la tang dikapula oke mapa'di' tau nasae boko. Nabuda liumo HP-na tau pa'de lan lu rante. Buda duka bainena tau ta'de. Terakhir. La kutundan to mamma' inde to turu-turu to mamma' dao tangngana sondong, la kuro're to matindo. Te dao sene' maya. Matindo balian padao tananan samba' kumua da' natiran bantuami sene' maya. Da' nalipang parayammi. Belanna ia to sanga miposanga. Pa'gantian mipopa'gantian, to mipolino palinomi, miposoe pasoemi. Sanga melo. Sanga napebasarummu tau. Sanga napassakke Puang. Dadi da' narandang komi madiong batang, da' nadiring komi malloina kumua, anna disondai ra sangangku, na disolo ra pa'gantianangku, tae' ra senga'na, tae' ra senga' sisepanganna. Belanna iato sangammi sanga melo, sanga napassakke Puang. La dianna mawa ia dao tangngana sondong, la dilupi doti langi' dao tananan samba', naposangai taruk bulaammi, napopa'gantianni lolo sumane'mi, tuna turiangmi mintu' bati' tanda tikummi. Dibali'mi tonta ma'tammu tedong. Diboli'mi tonta ma'tammu tedong, nadirotoni te ma'pasa' tedong. Iamoto nakuitto dolo, denno upa' na iatu pa'gantianna, dibori' tang sala bori', diroto tang sala roto. Bu'tumi kada kalebunna to palengngi sola bali ara'na, bu'tumi kada kalebunna to merrapu tallang to ma'kaponan ao', kumua, tu gantinna te indo'ta, siulu'ta, ba'tu nene'mi diganti rara' makarimanna to bubun. Rara' masokanna to bubun. Indo' makarimanna suluran Lamboto. Simbolong manikna Kalengaran. Kutolepi. Rara' masokanna to bubun. Indo' makarimanna suluran Lamboto. Simbolong manikna Kalengaran. Wee! Maupa' dipoupa', paraya dipoparaya, inde dao rara' masokanna to bubun, indo' makarimanna suluran Lamboto, simbolong manikna Kalengaran, narandan komi petangammi, nadete' komi pela'tek sanda marasa. Kumua denmo gai kutang mamma' tang urra'bang bulu mata, mantaranak tutu bongi, upu' paseko malillin, manarang kudadian, pande ia kutibussanan, ungganti sanga meloku, mendadi rara' masokanna to bubun, indo' makarimanna suluran Lamboto, simbolong manikna Kalengaran. Sitarru'na, belanna la ma'pasilakaki', la dibuni parkake, na jangkarre bisa dibuni. Pa iate tedong. Dadi la ma'pasilakaki', karimmanniki' kaleta sola nasang, la pia to mangura to matua, iato kamu to keampo, pajoi la'pekmi tu ampomi, to kianak susi duka to, apa ditandai raka ia? Dengki mani nasodo kalungkungna te tedong ma'bulu aluk, pakapana urru tarang sona inde. Karambau ma'songgo bisara, napotirambanmi lamba' bulu saratu'ta, napoli'pangi lomba' sangkamo-kamota, tatangpo linomo loinota, tangpo soemo soeta, tang la untoke'ki' sarro budanta lako to ma'rapu tallang, disangaki' to nalese tedong. Disangaki' to nalese tedong. Wee! Matua indukmo te tananan pasa'. Tedong ma'bulu aluk, banu karurunganmo te tammuan karambau ma'songgo bisara. Denno upa' te pasa' tedong natuo balo' dio to ma'rapu, tuo balo' lan lepongan tondok, tuo balo' lan kombongan masallo'. Wee, sileleki' ka, tarangi sola nasang e, sileleki' mekaioe. Iate lako matallo e, tarangi raka sileleki' mekaioe. Iate lako barung-barung datu e, tarangi raka e. Kurre sumanga' sangadianna batang rabuk. Iake aku ku namoi asiri' rike makaniniki namoi tu'tuki alloki mammi' bangari pata makanini. Kurre sumanga' tu ketenangan sola nasang kusorong lako panitia sule te mai.